Ajugaasoq Narsarmiuuvoq. 90-ikkut qiteqqunneraniit Ujarassiorimi peqataasarpoq. 97-imilu akissarsiassat annerpaartaannik pissarsiaqarsimavoq. Kingornalu aamma akissarsiassat aappaannik eqqugaqarsimalluni. Aasat tamaasa angalaarnitsinni ujaasusarpugut immaqaluunniit soorlu igajarteritta, nerereeritta, pisuttuarluta misissuisarpugut. Immaqa aamma angalalluta ingerlaarlutaluunniit ujara manngertornitut isikkilluta takugaangatsigit sangiffigisarparput taava misissorlugu. Katersorujoortarpagut taamatut. Ujaqqallu ujarassiortitsinermi ajugaasutaasut aatsitassanik akoqarluarput. Taakku ujaqqat mineraliseringertaarput, tassa aatsitassanik akoqarput. Annikikkaluarlutik kisianni takutilluarpaat Narsap Vannaani aamma maannamut nalusatsinnik sumiiffimmi nutaamik aatsitassaqarfiusumik peqarsinnaasoq. Ajugaasitsinermi ujaqqat akui kisimik nalilersuinermi aallaaviusimanngillat. Ajugaasup ujaqqanik katersuigami misissuilluarsimanera, qaarsumik atasunik ujaqqanik angisuunik nassiussimammatigut, suminngaanneerfiginillu ersarissumik takutissimalluta. Ujaqqalli ajugaasutaasut aatsitassarsiornissamut aallaaviunissaat nalunarallarpoq. Siusippallaarujussuarput oqaatigissallugu pilerinaata kisianni takutilluarpaa sumiiffik taanna nassaarfigisimasaa ujarlerfigissallugu soqutiginartuusoq. Ajugaasoq 55.000 koruuninik akissarsitinneqarnermi saniatigut Grønlandsbankimiittaaq akissarsitinneqarpoq. Arlaatigut umiatsiaaqamik atortunik imaattorniarpugut, tassa umiatsiaaqakkut angalanitsinni pissarsinerisarpugut, tassa angalaarnitsinni taava tassa atorluarniarparput.